Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 5, versíkulo 6 te ku 20, parti 2. Den Beibel tin diferente menshon di lokual ku ta lus. Lus ta unu universo, e cosmic, den Génesis 1, versíkulo 3 te ku 5. Lus ta lokual ku ta natural, Hues 19, 26. Lus ta e milager, Echonan 2, versíkulo 7. I lus ta artifisial, den Echonan 6, 29 e ta menshon'é. Pues e naturalesa di Dios, e palabra, e sabiduria, e fabor, e guiansa, tur ta lus. Naturalesa di Dios nos por enkontrá den Promé Juan, versíkulo 1 te ku 5, e palabra den Salmo 43, 3, e sabiduria, Daniel 2, 22, e fabor, Salmo 4, versíkulo 6, e guiansa, Salmo 78, versíkulo 4 i Salmo 89, versíkulo 5. Keda den lus, ta uní ku Kristu i imitá Kristu. Buska e bondat di Dios. I ora nos buska e bondat di Dios, nos ta haña pues e lus. E lus ku ta bria, e lus ku nos por kana den, e lus ku ta keda manifestá pa medio di nos den Kristu Hesus ku ta biba meimei di nos, den nos, i nos ta den djele, i asina ei e lus di Kristu por reflehá i manifestá. Have fun with the journey.